Уонна үс мүнүүтэлээх хапсыһыыбыт саҕаланна. Көрөөччүлэр оттон бэйэҕит билэр уолгут баар буолар буоллаҕына, киниэхэ ыһыытаан-хаһыытаан сүбэ-ама буолалларым диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна бу уолаттар тустарынан эмиэ кылгастык кэпсээтэхпинэ табыллар. Николай Сивцев бэйэтэ оттон көҥүл тустуу представителэ буолар. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Николай Прокопьевич Сивцев диэн оттон биир ааттаах-суоллаах биир чулуу тренер баар. Мин киниэхэ эмиэ бэйэм туспа дьарыктанан ааспыт дьоллоохпун. Николай Прокопьевич Сивцев бэйэтэ үс уолаттардаах, үһүөн көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанан спорт маастарын нуорматын толорбут уолаттар. Николай Сивцев мин билэрбин оттон кыралара. Улахан убайдара Андрей Сивцев, Российская Федерация спордун маастара, ол кэнниттэн кэлэр Дьулустан Сивцев, Российская Федерация спордун маастара уонна оттон үсүһүнэн Николай Сивцев. Дьара. Николай Сивцев быйылгы. Дьара.